Lapen Lamarjan along kedun abangpi, Kokila Rongpipi, nangphan sitame bohut pen kachoro pini. Dak dukula. Oh, dapat tahu. Ini bang, ini laso channel ke non siap ini na. Kardom Karbi Anglong Live kelang rat atum do-an, pini nelitum Karbi Anglong Live pen non mat ke itum do abangke ilitum khei hamoi abung mate ilitum jutang jubat nim rokom kachingrum adim adim lo ilitum Karbi People's Hall mate ladak KCS asai hem along. Pini abangke arni keme pusi nelitum ta hok ponlo athema ilitum ining kachethenei, ilitum Nightingale of Karbi Anglong pulote ilitum kachinghonnei alunsepi lo, Pokhila Lekthepi, ani Pokhila Lekthepi alangliphan ke ilitum kaiketa ning chingduk ponver nangji. Alangli alun komantu ningkan pen laso alun nelitum ta bihek lang laso karjudun long. Ningduk labangso dam asar ahut pu di labangso alunjir. Sitame labangso alunjir ilitum CD along ta ilitum longdundelo, aphrang ke cassette tape record ahut si ilitum arjudun long, aphi ke online ta longdunde rem anubon. Sitame laso alunjir puthot kepareng thu puthot rat achetai along kevan thu ke ilitum asar malo jo. Lasi labangso concept nangli kosonsi kematha pen nangli kangsok letlo. To choro lo nanglitum labangso alamthe nangkarju apot alam abang lason lo ho. Mane neli Guwahati dam bom ahut, mane lapu lun arju pon bomlo gari arlo amat lapu la ni alangli lun arjulo amat labangso alun abang jumi-o neli karju pon long amatsi matha mo neli lason album kaselam dui tinta dolo amatsi laso alun jumi-o lapen laso alun athe arju dam longlo. Mane penang an atum laso alun kachethang do lapen jumepik an keso arloso atum aphan kero the tam do laso alun along neli matha damlo. Lasi neli pu nephan contact number risi neli chingkilo, amatsi alangli ta nangpulo. To chingvai nang, chingki nang pulo, amatsi neli abang matha damlo, isi hini neli arjulo, mane ningduk pusi kisuman along YouTube along ketok kethek longlong. Sitame neli laso abang asap kachini ningduk pu ma, ningduk pu ma pu laso a-confirmation abang kenangsot pusi neli lapu la lunsepi ahem, ni ahem neli humri damsi arjulo. Mane ningduk pu ma, ningduk pulo, laso abang neli kachini kangtung pu alam le he. Lasi pu la ni abang nangthanlo, ladak ningduk pu kali, ningduk pu abang. Pu amatsi neli laso pensi la script amokha selamlo, so arloso atum aphan ahem chedunlote api apo pen kosonsi kachiri un-e ma jo lahai alun alamthe pu alangli pen pu nangthanlo le the theni lasonlo pu amatsi neli soteng masi script kabonailo. Lasi alangli lun jumisen lapen alangli mane non alom penang an amonit atum neli methang mata shooting longlo, lun non ove kimi alun ke neli methang mata shooting longlo sitame neli kematha dam abangke hala aphrang aphrang alun barim jumisen sen sen ason pu ili ingthur ponlo pulo tangte anke laso alun reng pon thu bompo monit, anke chethang pon bompo pu alangliphan sitame anke chethang ponpo alangli pen kaprek sitame non dolang, sing la lunsepo barim atum Pansing Kro tangho lahai alunjir ta ilitum arjudam pame kaka lote dopiklang, lahai alun ilitum, non ilitum ove kimi atum kangthur ponlo pute me-oji pusi neli dak la kadokave aphanta kachiningri dam ingthur ponthu nang pusi kamatha dam pu abang lo neli abangke. Ante labangso video album ke shooting mane komat masi nanglitum ke-en ponlo pen ni ko-an lo pen location nana lo? Oh, la dak lo Longsokangthu amat lo elong ke lapen Langvoku do lapen ke Longnit arong amat lo elong, Jilangso pu arong do, Timung arong. Anke dak abangke actor abangke Lukhiram pulo lapen actress abangke Malin pulo Ingtipi. Ke producer abangke Sima Rongpharpi pulo, ke director abang neli amat lo. Kacharli neli. Lasi non ako la, laso Ahirjume Production pu neli channel lo lake. Chiklo jon pho bak si dolang, non neli film Lamarjan sitame Pilongre Mekhri prapjin pen nanglitum thek pon longpo. Neli la sitame sonse ponbom, lasi non la trailer ta pi ponbomlo laso apot abang. Nanglitum ta theklong la. Neli kacharli the, monit atum charlile pulo tangte thekthe pu along kamatha damsi theknon, choknon chokchenon pu abang along arju arju sitame papleng ponji pusi ning kehangsi pini laso angdeng an tame neli jo kevang pon. Oh, nelitum Karbi Anglong Live pen sitame alangliphan ning chungduklo. Athema la-an alun kachethang ihut si itum kachinghon nei ani ti alangli alun puthot rat athengno, jasemet ove kimi atum athengno kevan pithek apot alangliphan suri suri akardom pajir pon-iklo. Tangte ilitum, oh. Neli laso alun la Army State pu kalilo, neli men Chesong Rongpi lo, neli la khei along ta kachesong abangphu lo, neli men ke Chesong Rongpi lapen neli ex KPLT along Public Relation Officer. Neli la hala inglong dobom ahut sitame lahai penang lun barim arjuju. Lasi laso pen kamatha damsi non sitame neli la kachesong alamarjan si methang la, nelitum pinanso banghini kosonsi kepho ma, kesung ma, lapen song pinpo atum arlo asong along dunjui pen aphi hem asor kosonsi keduk kesung kepho ma, jo lahai si neli la non la marjan sitame Pilongre Mekhri ta kaselam pon. Alangliphan choro parpiklo athema lapuson kematha thek, lapuson athema alangli kematha ingchopik anlo, lapuson keklem pon, lapuson a-platform along kevanthu ke ilitum ove kimi atum aphan penang an ale long pon pon pen ilitum jutang jubat nim rokom along ilitum jasemet lun lam along puthot ilitum laso jakong horang nangkepidun alangli ta inutlo. Lasi alangliphan sitame kachesong anokbe akehai aphan sitame ilitum puthot Karbi Anglong Live pen alangliphan akero pi pajirlo, choro parlo akehai. Tangte ilitum ani aphan ta arjuthu nang. Ani, nangli ahin pen labangso alunjir ingkung si. Nening dudam asar ahut lopo nene ron labangso ahut. Nening dudam asar ahut lopo nene ron labangso ahut. So-ari lo ili lovek nangji avi. Eri ro arun ke irun ve kali. Nening dudam asar ahut lopo nene ron labangso ahut. Oh, itu program pin. Ani, tangte labangso alun kopi koson pen kematha si nangli kabonda-iklo? Labangso alun kabonda ke so-arlo atum akai pachor parup ahut api apo atum hako ke ili so Karbi atum ini aso aphan kachedo nang, laso aron ke dovek. Lapen sopinso atum sita a-ong ani aso kechelangvek nangji, chepangri chepandongvek nangji, labangso api apo alam kacharjuvek nangji dokok. Sita so-arlo atum ke bihek thihek pen api apo ahem kejui, keklem, kedam, kecho kejun. Sita mo halabangso arni nanglelo pulo tangte kaprek ahem si kabochedam nangji. Hadak kopi akesung tong kephodam pone, mate kejoi ke pone, lahai kamathadam. Lasi so-arlo atum kemathadam-etlo pulo tangte, voham lam hemve ason, Ipi ipo ahem mahang thekpo, thepo dingpo, mo apor nangchoklo tangte, ha don kaprek ahem ili ingjar dun nangkok. Laso si kamatha dam. Amat neli le ketok vek ke kali, ketok abang aphan sitame akarjong nangcharjudun ding, aning dukdetji apotsi ketok abang ke Longsing Terang. Konat asor ingni alang? La Silrompur asor. Hala kini Sar Bidya Sing Rongpi atum arong asor lo, Longsing Terang pu. Non abang ke alangli ke labangso pirthe pen che-o-et lo he. Amatsi te-or abang ke neliphan nangpulo tipi. Neli ke neli korpo aron la. Amatsi laso alun ke nangphan pen apara anu kaprek aphan chelongle. Lapen ate-ot kipi ta ne nanglun ate-ot kipi an ne nang-arjudun sarlo, nangsi te-ot pi nangji laso alun ke. To tangte bor-i nang, neliphan nangpilo. Amat labangso alun neli te-ot pilo. Neli methang ke mekhri jangprup lo. Amatsi anke labangso alun kapachethang pen radio alongsi neli keluncheng, All India Radio Guwahati along. Labangso alun kelun pen so-arlo atum, sarpimar atum aso chibukrai pen radio along aphrang ke chihung-o, radio karju. Chiborchom, chiborchompo. O, oi marli ahok ke ahok lo. Itum alunsepi kelun ta. Neke nehem nangcheledun rok pen neke keduk kesung lok si kepho. Nepi nepo hem ko-an lo ne nening karong. Ta dak nanglerok ke keduk kesung. Abang pen pulo, neke nepi nepo ahem pen keduk-o. Seta non abang ke ne edon ahem nangdunjui abang ke, nephan ne kanghon, ne kangjinso pen, neke boche ingtung mesen lo. Ansita itum so-arlo atum akopai ke isinat lo, itum ke ipi apo ahem pen che-o si kaprek ahem dun nangkok. Laso alam chethanpo, kachiru amekhri kacheven rinti. Anke neli along vangpo, vangpo, o, nanglun kelun thu ke, netum ke nening chekhang un-edet lo bai do, kopi alun si kelun chai lo ma. Amat anke labangso alun chethangpik anlo. Chethangpik lo, amatsi anke kaprek, anut kaprek ta lapuson alun sonse abang doji ma pu neli chonghongdun-olo. Ta ave lapuson alun. Amat chethang an chethanglo, chethang an chethanglo, aphi ke anke ove chuprek chu nangprek bomlo. Sitame pini Ahirjume Production ahin pen chinghon achikle Chesong Rongpi, alangli panongve si ajo si kevang. Neli nangli hem vangji ni, neli men ke Chesong Rongpi. To vang-ik tha. Chingvai nang kopi alam ma. Alangli vanglo, laso alun si alangli nangtarle. Amat neli abang ta matha helopiklo ke. Oh, kosonsi alangli kamathalo ma. Neke matha un-epinlo. Oh, amatsi chingki chethanlo. Ajatlo, amatsi alangli aphan nangthandunlo ning karong pen. Alangli neliphan sitame nangli kechipiduk, nangli kelun, la kadokave Karbi akhei aphan lapu-an nangli kechipiduk apotpo. Neliphan alangli nongnam sitame asap suvel sitame pitekang, neli chehoklo. Jopangthang neli matha nangkoklo. Lapuson alun, kangboji dokdok alun, kevirji dokdok alun, alangli kosonsi kamathalet le, non neke matha ne bidi jutdetlo, kopilo neke thandunpo. Alangli vangdet aphi si neli mathalo, laso alun a-theme ke, main ke, hala actress abang ta hedi, kepholok ahut, labangso aning keduk le kaprek, kapangri arloso atum he. Pinan kedo ahut la pangri pangdon ahut kepholok ahut aning kaduk le kaprek, lapen ke ako kedamtang alam kachematha dam halabang le kaprek. Seta non pini theklonglo, hala actress abang ta amethang kapangri kepangdon ahut aning keduk ko-an ma laso a-feelings alangli kepaklang thek apot. Actress aphan ta chehokpiklo. Abang le dote neli ekdom arbak het ansi neli kachinghon kangtung. Alangli lapu-an keklem thek la-ik Chesong Han Rongpi hedi. Chehokpiklo. Neli matha nangkoklo so-arlo atum akai. Anuttin ta lapuson do. Akeduk akesung kepho atum ta do. Kejoike atum ta do. Seta so-arlo pu-an ke ipi ipo pen hache tanglote, thedinglo tangte, mo pangri pangdon akai ahut penlo tangte kai kaprek. Laso akematha dam neli jopangthang ta matha nangkoklo. neli methang akai akesung akeduk kechetong, lahai anta neli methang ta ning chiduk nangkoklo. Lapuson si chihokpiklo. Pini labangso Ahirjume Production ansose so-Karbi arat angbong achethe piding nang, lapen alangli kapinchongpon asontin sitame Arnam le ahirjume pipidun lonang. Lapen so-arlo atum akai lapuson alun alam ke mo non aphi hoitu nangklangponji, nangklangkleponji, ove chuprek chu pu alam tema. Seta alangli lapuson katarlip dam kaparsik apot neli ning chingsampiklo, chihokpiklo. Alangli aphuthak ta neli ahin pen hirjume dolo. Labangso Ahirjume Production ansose achethe piding nang. Actor actress atum aphan kacheparjan kadokave atum aphan an sitame ne akiro pilo. Lapen la kacherapdun labangso Ahirjume Production along akacherapdun atum an aphan sitame neli chihokpiklo, alanglitum ta ning aklong pen kecherapdun apot. Si lapuson ilitum Karbi arat angbong lapuson abang ta dun nangji, athema lun barim lam barim ingbo-etpo. Ingbo-etpo. Amatsi kedamtang arni anta ongdung atum neli lun enlo. Seta alangli son klem abang ave. Alangli vanglo, nangchingki nangchethanlo, neliphan ta akangjinso akanghon ne pijir tekang, lahai ta nening chingsamlo. Lapen lapuson le ansose peklem pon thu lonang, lun lam barim patarlip pon bon lonang. Neli along ta dolang ongdung. Lasi lahai sitame alangli ning hang pulo tangte neli pidunji. Ta ongdung atum ke neliphan nangparjuje. Neliphan nangparjuje, nangpachinine si neli chethekdunde pin pen peklangpo, klempo, malom sovet titi. Ta non alangli ke neli ahin pen ta ahirjume dokok apotsi alangli ke klem longbom alang. Lalo ning kethedam, lasi kadokave Karbi solangdo atum sitame chihokdun nangpo lapuson akeklem ke, lapen ansose achethe kedingji aphan ahirjume hangdun bom nangpo. Neli lalo.